Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Bore da i'r rhai sydd yn weladwy a rhai sydd yn anweledig i mi beth bynnag ar y camera. Bore da a chroeso. Heddiw mae'n bedwerydd Sul y Grawys a hefyd yn bwysig iawn yn Sul y Mamau. Henffych fair yr hon a gefais ras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigedig wyt ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth di, Iesu. Dwi'n credu fod efallai Fflyr am ddod ymlaen i ledio'r emyn cyntaf. Diolch yn fawr, Fflyr. Rhydd yr emyn 147. Diolch, diolch, Iesu. O diolch, diolch, Iesu. Diolch, diolch, Iesu yw fy nghan. Fedrai fyth mwy amau, o fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau yw fy nghan. Fedrai fyth fyw hebso, o fedrai fyth fyw hebso, fedrai fyth fyw hebso yw fy nghan. Ef sydd yn fy nghanol, o ef sydd yn fy nghanol, ef sydd yn fy nghanol yw fy nghan. Diolch hallelujah, o diolch hallelujah, diolch hallelujah yw fy nghan. Rhif yr emyn 147. Dyma ddarllen o Efengil yn ôl Lug, yr ail bennod, adnod 41 ymlaen. Byddai ei rieni yn teithio i Jerusalem bob blwyddyn ar gyfer gwyl y Pasg. Pan oedd ef yn 12 mlwydd oed, eithant i fyny yn unol ar arfer ar yr ŵyl, a chadw ei dyddiau yn gyflawn. Ond pan oeddynt yn dychwelyd, arhosodd y bachgen Iesu yn Jerusalem, yn ddiarwybod i'w rieni. Gan dybio ei fod gyda'i cydweithwyr, gwnaethant daith diwrnod cyn dechrau chwilio amdano,
ymhlith eu perthnasau a'i cydnabod. Wedi methu cael hyd iddo, dychwelasant i Jerusalem gan chwilio amdano. Ymhen tridia, deithant o hyd iddo yn y deml, yn eistedd yng nghanol yr athrawon, yn gwrando arnynt ac yn ei holi, ac roedd pawb a'i clywodd yn rhyfeddu mor ddeallus oedd ei atebion. Pan welodd ei rieni ef, fe'i sofdanwyd, ac meddai fam wrtho, fy mhlentyn, pam y gwneithos hyn i ni? Dyma dy dad a minnau yn llawn pryder wedi bod yn chwilio amdanat. Meddai ef wrthynt, pam y buoch yn chwilio amdanaf? Onid oeddech yn gwybod mai yn hi fy nhad y mae'n rhaid i mi fod. Ond ni ddeallant hwy y peth, a ddwedodd wrthynt. Yna, aeth ef I lawr gyda hwy yn ôl I Nazareth, a bu nifydd iddynt. Cadwodd ei fam y cyfan yn ddiogel yn ei chalon, ac yr oedd Iesu yn cynyddu mewn doethineb a maintioli a ffafr gyda Duw a'r holl bobl. Daw'r ail ddarlleniad y bore yma o'r Efengil yn ôl Ioan, pennod 19, adnod 17 ymlaen. Croesholio Iesu. Felly, cymerasant Iesu, ac aeth allan gan gario ei groes ei hun i'r man a elwir lle penglog, yn iaith yr Iddewon fe'i gelwir Golgotha. Yna, croesholiasant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl, a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn, oherwydd yr oedd y fan lle croesholwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ysgrifennu yn iaith yr Iddewon, ac mewn Lladin a Groeg. Yna, meddai prif offeiriad yr Iddewon wrth Peilat, paid ag ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef, brenin yr Iddewon wy fi. Atebodd Peilat, yr hyn ysgrifennais a ysgrifennais. Wedi iddynt groeshoelio Iesu, cymerodd y milwyr ei ddillad ef a'i rhannu bedair rhan, un I bob milwr. Cymerasant I grys hefyd, roedd hwn yn ddiwyniad, wedi wau o'r pen yn un darn. Peidiw na'i rwygo ef, meddai'r milwyr wrth ei gilydd. Gadewch I ni fwrw coelbren amdano, I benderfynu pwy gaiff ef. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyr sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg, a bwrw coelbren ar fy ngwisg. Felly y gwnaeth y milwyr, ond yn ymyl croes Iesu yr oedd ei fam, yn sefyll gyda'i chwaer, Mair graig Clopas a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam, felly a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei ymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymherodd y disgybl hi I mewn i'w gartref. Boed bendith ar y gwrando a'r darllen o'i air sanctaidd. Bore da, blantos. Os gennych chi adnodau, a ddyrchog, a roed y meic ymlaen a gobeithio fe na ddim feedback. Rhys, fydde ti fynd gyntaf digon o lais? Ella fydd hwn yn gweithio. Rai sy'n gwneud daioni sy'n blant I Dduw,
Y rhai sy'n gwneud aioni sydd yn blant I Dduw. Ardderchog, Rhyd. Fi yw'r bugail da. Fi yw'r bugail da. Fi yw bara'r bywyd. Fi yw'r bara'r bywyd. Ardderchog. Wel, na I ddweud rhyw bach o stori I chi rwan. Dwi am ofyn ambell I gwestiwn hefyd. Diolch yn fawr I chi. Ardderchog. Mae'n cael bore yma? Da iawn, da iawn. Ydych chi rhyw dro I colli golwg ar eich mam a dad? Mewn geiriau eraill, ydych chi wedi cael eich hun heb allu gweld mam a dad o gwmpas. Mewn siop, yn yr ysgol, mewn parc. Ydych chi wedi colli mam? Erioed? Wel, Rwy'n goffon ni Martha, ydych chi'n nabod Martha? Mae'n un o'r bymtheg erbyn hyn, ac yn gweithio'n galon ar y diwedd tygau. Ond fe goffon ni mewn siop, un tro. Siop o'r enw Hamleys, y Llydda. Ydych chi wedi bod yn y siop hwnnw? Mae o'n enfawr. Ac ar yr adeg yna, oedd Martha gen I ddobed mawr mewn mochyn o'r enw Peppa. Ydych chi wedi bod yn Peppa? Do? Gad I geid ydy'r un yr tad yw'r hoffi. Ond mae o'n brofiad brawychus. Oedd o'n brofiad, ddim cymaint o brawychus I Martha. Oherwydd oedd hi ddigon bodlon yn edrych ar yr holl rhaid yna. Ond I ni, oedden ni yn pryderu yn ofnadwy. Yn ofnadwy. A dwi, mewn munud, yn mynd I sôn am stori arall. Nid yn un sy'n ymwneud â fi bersonol y colli Martha. Ond un am Mair a Joseph, rhieni Iesu. Ac oedd nhw'n drip, dwi'n gwybod os yna chi glwad yma, ond oedd nhw'n drip Jerusalem. Ac oedd nhw'n arfer gwneud y trip yma o blwyddyn. Ac oedd nhw'n mynd gyda'i gymdeithas, y gymuned, ffrindiau, teulu, holl ffordd. Oedd nhw'n mynd mewn beth sy'n cael ei alw'n carfan, neu carafan. Nid yn y carafan fel da ni'n cofio heddiw yma, a cyrraedd Jerusalem. Ond ydych chi'n gwybod beth ddigwyddodd? Mae nhw yn colli golwg ar ei mab Eina. Ac oedden nhw am y ddiwrnod cyfan, cyn iddyn nhw allu gweld dod Iesu ar goll. Oedd hwnna'n siocydd. Ond mae'n cael 3 diwrnod iddyn nhw cael hyd I Iesu. Wel, oedd hwnna'n brofiad annymunol. Ydych chi'n gwybod ble oedd Iesu? Oedd o mewn rhywle fel hyn, mewn capel, yn cael sgwrs gyda'r gweinidogion, y bregethwyr, yn gofyn cwestiynau ac yn y blaen. Ond gwneud hynna heb ofyn cyrraedd i'r rhieni. Ond be dwi am I chi sôn ac sôn wrthych chi, ydych chi'n ymwybodol yn eich ysgol chi, bod yn blant efallai sydd yn efo gofal mam, Maen nhw'n cael ei gyfalu am bobl eraill. Os o rei efallai yn yr ysgol profiad chi yn cael ei magu ella gan mam gi neu llaf chi. Efallai ddim. Ond mae yna bobl, dwi wedi rhoi eu traws nhw, yn y gwaith o'n I arfer gwneud oedd plant a gofal plant yn cael ei cymryd gan bobl yn mabwysiadu, bobl hefyd. Oedd fan gi neu dad gi. Felly, beth dwi am I chi gofio ydy, mae gofal yn gallu bod nid just gan mam a dad, ond gan bobl eraill. Beth sydd yn gyffredin ydy y cariad sydd tuag at y plant. Ac wrth I chi fynd yn hun, neu chi weld bod eich mam a'r tad, efallai eich unigol. Mae'n beth ofnadwy weld a dwi wedi weld o'n hyn. Mae'n nifer fawr ohona ni. Mae'n ddyletswydd arna ni I geisio gyfalu amdano nhw. Ydych chi'n gwybod beth, neu adael chi efo hwn. Hyd yn oed pan oedd Iesu ar y groes, dyw o'n poen ofnadwy. Dyma'n meddwl am ei mam, a dyma'n meddwl am pwy sy'n mynd I ofalu am mam ar ôl I fi fynd. A be nath o'n, ond ar y gael ei ffrind gorau, Iowan
i wneud y rôl yna. A mae gennym ni rywun o'r enw Iowan yma yn does? Wel, am beth hyfryd. Felly mae teulu yn gallu bod yn rhywbeth gwahanol i bobl yn wahanol. Reit, i ofyn cwestiwn, mae rhaid i chi answer. Be ydych chi'n mynd i wneud heddiw i ni di mam i mewn sefyllfa? So rhywbeth ar y gwaith, ydych chi'n trip, Daniel, sy'n Christinia adra? Prynu blodau. Prynu blodau, da iawn, mae hwnna'n ddechrau da. Ydych chi'n mynd i wneud paned o de efallai? Na? Ti'n fam o fi paned o de? Ydy? Dyna ti ffyr i'r Rhys. Dwi'n coach nawr na. Ie? A dweud diolch. Felly, gyfarfod am mam hyn y heddiw, a hefyd, dwi'n siŵr bod eich chi fod gyfalu am dad hefyd, yn benflwydd am efo. Yn heddiw. A dwi'n meddwl bod yn benflwydd am chi, dwi'n bod hir, yn ni, a dwi'n niadau gorau i chi gyd. Felly, diolch o gael yr ymwneud yn rando, cofiwch am y ddwy stori yna. Iesu'n mynd ar gom drwy geni, a hefyd, be nath Iesu wrth iddo gael y poeth oedd feddwl am ei fan. O fawr amdani. O diolch i chi am rando, o hefyd yn yr dydd yr sgwrsig. Fe barhawn ein addoliad y bore yma drwy gydganu Rhif yr Emyn 349. Fe rodiau Iesu un prynhawn yng Ngalalea mewn rhyw dref, a'r mamau'n llu a ddig i plant yn eiddgar ato ef. Dydwylo Iesu ar fy mhen, ath nefol fendydd rhoi mi, a thyfu wnelwyf ar dy wedd, drwy'r un dy gariad di. Ac yn y blaen. Diolch yn fawr. Rhif yr Emyn 349.
Gadewch i ni gynorthwy yn gilydd drwy weddio. Deiwn at y ti ein tad graslon a thrigarog. Diolch i ti am bob dylanwad dyrchafol a fe arnom yn ein bywyd. O bob dylanwad diolchwn am ddylanwad mamau da. Mae rhain wedi peraroglu oesoedd byd. Diolch i ti am Efa, y fam gynta, ond 100,000 mwy o ddiolch am Mair, mam Iesu. Diolch i ti am gariad, pob mam dda, hwy fi yn suo ganu uwch ein cryd. Yn gwylio'n cerddediad pan oeddem yn blant, yn aberthu, yn cereddu ac yn disgyblu. Dyma'r cariad sy'n gwylio, y cariad sy'n galw, yn gwarchod ein cerddediad y mor o oes, ac yn gwarchod ein bywyd hyd ei allu. Diolch iddynt am gydio yn ein llaw, ar ddechrau'r daith, yn harwain idd gysed y gyr di. Cydnabyddwn ein dyled iddynt am ein dysgu barchu dy bethau di. Meddyliwn yn aml o ddiw ein tad beth fyddai'n hanes, ond i bai iddynt sy'n cyfarwyddo a'n dysgu i ddewis y gorau mewn bywyd. Gwerthfawrogon ei haberth, ei cariad a'i llafur yn paratoi cartref cysurus ar ein cyfer. Gwyddom fod ei cariad yn fawr tuag atom, oherwydd ei gofal amdanom. Sylweddolwn fod lles a ffyniant y teulu yn cael blaenoriaeth ganddynt bob amser. Gyfidiwn yn aml i ni fethu ymateb fel y dylem i'r cariad a ddangoswyd ganddynt. Derbyn ein diolch o Dduw am bob cyfarwyddyd a chyngor a roddwyd i ni gan ein mamau, ond i bai amdanynt ni fyddai unrhyw fath o drefn o gwbl arnom. Cydnabyddwn na fi i ni wrando bob amser yr gyngor ein mamau, oherwydd ein bod yn meddwl, ein bod yn gwybod yn well na hwy. Gwelsom fwy nag unwaith mae ein camgymeriad mawr oedd peidio a dilyn y cyfarwyddyd. Maddau ni am beidio ei parchu fel y dylem ei parchu. Maddau ni os nad ydym yn ein caru fel dylem ei caru. Wrth i ni ddod i weld a sylweddoli mae fawr i'w endolad iddynt, arwain ni ysgweled i'n dda i'w caru ac i fod yn ofalus ohonynt. Dyrod y gymorth i ni weld mae ein braint i'w byw i'w caru hwy, sy'n byw i'n caru ni. I ni, o Dduw ein tad gamol y mamau a'i cariad eto, sylwyddwn nhw'n fod y gariad dyn fwy hyd yn oed na chariad mam, os yw peth yn bod. Cariad Duw fydd eto'n arwain, cariad mwy na chariad mam. Diolchwn i ti felly o arglwydd am y sul arbennig hwn, a neilltuwyd i fod yn sul y mamau. Dyroi ni, wrth weddio gofio 11 gorchymyn, anrhydedda dy dad a pham, mwyn amlhau dy ddyddiau yn y wlad y mae'r arglwydd yn ei roi i ti. Diolch am y cyfle hwn i gynnal gwasanaeth o ddiolch i ti
am bob rhiant da, tyner a gofalus. Boed i ni gydnabod ein dyled a'n diolch gan gyflwyno pob mam a thad i'th ofal tyner a thragwyddol yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Carem ddiolch am y croeso a gafodd pob rhiant wrth gyflwyno plentyn neu blant i ti i'w derbyn a'i bendithio. Diolch fod Eglwys yng Nghrist wedi bod yn gysgod ac yn gymorth i bob cartref. Wrth i ni ddiolch a chofio heddiw am yr hyn a gawsom, helpa ni i geisio talu nôl mewn ffordd ymarferol. Gwna ni'n garedig am y ddylgar yn gymwynasgar a gofalus ohonyn nhw. Gad i ni gofio bob amser i gofal diflino a dirwgnach. Boed bendith a gofal dysbryd glân ym mhob cartref. Helpa ni sylweddoli beth sy'n gwneud pob mam a thad yn hapus a dedwydd, sef plant hapus a dedwydd. Gada ni weld y sylfaen, y graig, y gongl a roddwyd i ni i adeiladu yn cymeriad, sef Iesu Grist ein harglwydd. Nod rhieni da, ni a wyddom ein tad yw ceisio sicrhau bod eu plant yn dod i adnabod y dilyn Iesu Grist. Helpa ni felly i fod yn ffyddlon mewn gair a gweithred Iesu Grist. Bendithia chynnal heddiw bob mam a thad sydd mewn trallod a phoen a gwewyr mawr dros eu plant. Gweitha gofal da a thirion eu plant. A'i plant wedi mynd ar gyfeilion ac yn disgyn i demtasiynau mawr. Clyw ein gweddi dair am dosturi a thrigaredd. Gwrando'n garedig ar ei cri am gael gweld dyddiau gwell ac aelwyd hapus eto. Arglwydd, tyred a'r gobaith, y lleddfur, pob noswaith dywyll ac ochneidio trist. Dychwel yr amser y dymunem oll, fwynhau dy dangnefedd pyr. Cofiwn heddiw am y rhai nawr ddim am ein braint a'n dyled ni. Y rhai sydd heb wybod am ofal a chariad mam. Cofiwn am y mamau hynny sydd mewn rhannau tlawd o'r byd, sydd heb fwyd i'w roddi i'w plant. Mamau sy'n gorfod gwylio eu plant yn dioddau ac yn marw. Cofiwn am y mamau yn ymdrin â gofid a galar yn dilyn, der yn grynfeydd mae yn mar ar dwyrain. Cofiwn am y plant yno sydd wedi colli mamau. Cofiwn amdanynt ar sul y mamau, ac am bob cymorth a roddir ynynt yn ei prydur am ei hanwyliaid. Gweddiwn ar ei holl mamau Cymru, ddod i adnabod y gwaredwr a trwy hynny arwain eu plant i lwybrau'r Efengil. Gwrando ar ein gweddi a ran holl famau ein gwlad, yn enw Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn a'n dysgodd, wrth weddio i ddatgan ein tad.
Rawn ein addoliad y bore yma drwy gyd gannu rhif yr emyn 435. Fendigaid fam fe glywais ti, gyfarchiad Gabriel uchelfri. Dyw a ddewisodd fam ein rhi, henffych well. Rhif yr emyn 435. Pan oeddwn ni yn fach, roedd yna raglen o'r enw Hyn o Fyd ar y teledu. Rhaglen oedd hi am hanes y byd a'i gwareiddiad.
Ac oedd o'n cael ei chyflwyno gan ffrind i ni yn y Crwys, sef Emlyn Davies. Ac un Nadolig y 1982, cefais i anreg, dwi'n ei thrysori hyd heddiw, llyfr archeoleg hyn o fyd. Mae o gen i o hyd. Dyma hi. Ac un o'm hoff straeon yn y llyfr hwnnw oedd yr hanes am ddinistr. Dinistyr dinasoedd Pompei a Herculaneum yn y flwyddyn 79 oed Crist. Ac fe wni, ac fe gwni, bod chi'n gwybod amdani, yr hyn ddigwyddodd yn dilyn llosgfynydd Vesuvius a'r ffrwydrad honno. Roedd yr hanes wedi cydio'n dyn yng nghalon y bachgen 10 mlwydd oed. Ac ar ddechrau 1983, dyma mam yn cyhoeddi newydd arbennig i ni, ein bod yn mynd yn yr haf i'r Eidal, i lle'r enw Malfi, i'r arfordir hardd honno. Ac mae'n ardal, fel y gwyddoch chi, sydd nid nepell o'r llosgfynydd enwog hwnnw. A dychmygwch y cyffro. Unwaith i mi gyrraedd Amalfi, y nawth ni cael gwybod bod ni hefyd yn mynd i ddringo y llosgfynydd ei hun. Ac i blentyn oedd wedi mopio gyda'r hanes roedd hyn yn antur fawr. Ac dyna be wnaethon ni. Dyma ni'n dringo tuag at y copa. Ac wrth i ni'n wneud hynna yn dechrau clywed neu aroglu drewdod y solffwr yn llenwi'r aer. Roedd y tywysydd lleol yn ein harwain ni fel teulu a charfan o ymwelwyr eraill i'r copa. A roedd ei acen, dwi'n ei gofio fo yn rwan, roedd ei acen Saesneg a'i ffordd o siarad mor ddiarth ac eto mor ddoniol. Roeddwn ni yn benderfynol o gyrraedd copa, a hynny cyn i'r brodyr eraill gyrraedd y copa. Ac unwaith yno, cawsom gyfle prin iawn i gerdded lawr ochr fewnol y crater ei hun, i weld crombil du y llosgfynydd, a sylwi ar y cymylau o ager yn codi o'r dymderoedd. Roedd y llwybr yn ein cil, a nina yn troedio un wrth un, a'r cerrig mân yn rhydd dan draed. A mina erbyn hyn yn cyrraedd o blaen y garfan yma fel gafr, sionc, yn gwrando yn astyd ar bob gair gan y tywysydd wrth iddo adrodd yr hanes 79 oed Crist. A petai chi yn mynd yno heddiw, mae'r llwybr hwnnw wedi ei chau, am fod y llwybr yn rhy beryglus. Ac ar y diwrnod hwnnw, yn sydyn sylwodd y tywysydd fod bachgen 11 mlwydd oed wrth ei ochr, ond heb ei fam. A gwaeddodd yn uchel, "Who is the mother of this bambino?" A cododd mam ei llaw yn eiddiol mewn embaras ac ychwanegodd y tywysydd, "Please come and collect him and hold his hand. It is too dangerous." Wedyn, bydd rhaid i mam gerdded heibio'r holl ymwelwyr eraill ar hyd y llwybr cul i fynd ataf ac mwyn cymryd fy llaw. Ac y diwrnod hwnnw fydd erbynnais i cerydd. Pam est ti mor bell o'mlaen i? A dros 20 o flynyddoedd yn ddiweddarach, fel teulu, rydyn ni'n dal i sôn am y digwyddiad hwnnw. Roedd mam wedi sôn droion am y cwilydd mawr a deimlodd hi y diwrnod hwnnw, orfod mynd i fy hebrwng i. I mi, do'n ni'n gweld y broblem o fod ar y blaen ac yn gwrando yn astyd. O'n i bron yn aniddig fy mod yn cael yngweld fel hogyn drwg a mam yn rhy modd yn teimlo cwilydd
o cael ei gweld yn fam ddrwg ddi-ofal. A dwi'n siŵr bod gennych chi gyd yn y stafell hon stori fel yna o'ch plentyndod, pan oeddech chi wedi ymddwyn mewn ffordd a oedd wedi achosi embaras i'ch mam. Efallai roeddech chi'n teimlo fel y plentyn efallai. Ella oeddech chi'n teimlo bod na ddim gwir achos i boeni na teimlo'r embaras yna. Yn yr ail bennod o'r Efengil yn ôl Luc, cawn hanes rhyfedd. Mae'r hanes ar ddiwedd y bennod yn sôn am y bachgen Iesu yn y deml. A mae'n un o'r hanesion prin honno yn blentyn. A mae'n arddangos yn berffaith y tyndra a all fod rhwng mam a'i phlentyn. A gallem uniaethu â hynny heddiw. Ceisio canfod y cydbwysedd rhwng gofal, cariad a chynsarn am y plentyn, a'r angen i'r plentyn dyfu a chanfod ei ffordd yn y byd. Aeth Iesu, fel y gwyddom ni, yn 12 mlwydd oed gyda'i rieni Jerusalem ar gyfer gŵl y Pasg. Ac ar ddiwedd yr ŵyl roedd ei rieni wedi cychwyn ar ei taith atref ac wedi teithio am ddiwrnod cyn sylweddoli nad oedd Iesu gyda nhw. Ac wrth edrych ar yr hanes gyda synwyr heddiw, gall hyn gael ei weld fel sefyllfa ddifrifol iawn. Ar y pryd, rhaid ni gofio, fod teuluoedd yn teithio mewn carfanau mawr gyda ffrindiau a pherthnasau yn cydgerdded gyda'i gilydd. Roedd yn hawdd tybio bod Iesu gyda'r grŵp, enwedig gyda plant yn aml yn chwarae ac yn symud rhwng teuluoedd wrth deithio. Roedd y gymuned fel un teulu estynedig. A dyma Mair a Joseph yn dychwelyd i chwilio am nid un diwrnod, nid 2, ond 3. A cawsant ef yn y deml ymysg yr athrawon yn gwrando ac yn gofyn cwestiynau. A dywedodd ei fam wrtho, fy machgen, pam rwy ti wedi gwneud hyn i mi? Fel allan ni gyd-ymdeimlo y gofid, yr ing, yr embaras wrth chwilio ym mhob man am ei mhab. A mae ymateb Iesu yn drawiadol sobor. Pam yr oeddech yn chwilio amdanaf? Ond i wyddwch bod rhaid i mi fod yn hyf yn had. Mae ymateb yn dangos nid aniddigrwydd plentyn, ond hyder tawel, ymwybyddiaeth o'i alwad nefol. Mae'r geiriau hyn yn dadlennu natur a pherthynas Iesu a'r tad nefol, ac yn dangos bod ei daith ef yn un gwahanol, i fod yn ymwybodol o bwrpas dyfnach. A roedd y pwrpas yma i weld yn rhagori hyd yn oed ar gariad a gofal i fam. Yr hyn sydd yn fynharo yw'r geiriau dda wedyn, a dwedir wrthym fod Mair wedi cadw yr holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon. A wrth i geisio deall ac ymateb i dueddiadau a galwad ddofn yn ei phlentyn, gyda amynedd a chariad diamawd. Dyma yr hyn mae rhaid iddi dderbyn maes o law. A dyma nodwedd y gall pob un ohono ni fel rhieni uniaethu â hi. Yn y darlun yma o fywyd cynnar Iesu yn Efengil Luc, fe gawn gipolwg ar ôl Mair. Mae'r darlleniad yn cyfleu fod cariad rhiant yn reddfol a gwerthfawr. Ond mae hefyd yn gallu bod yn gostus i'r rhiant ac yn destun gofid. Mae cariad mam yn rhywbeth sydd mor naturiol, yn rhywbeth sydd wedi gysylltu mor agos â realiti amrwd genedigaeth a gofal corfforol. Mae'n rhywbeth sy'n dod gyda phris. Fel plant rydyn ni'n rhy aml, da ni'n gymryd hyn yn rhy ganiataol, neu heb feddwl.
Mae gafal mam hyd yn oed hefyd yn aml yn golygu bod mam yn pryderu dros a dioddau gyda'i phlentyn. Bydd pob rhiant sydd wedi aros i fyny yn disgwyl i'w plentyn gyrraedd yn ôl yn saff o'r noson o hwyl yn cofio hyn yn dda. Neu sydd wedi aros efo plentyn sy'n sâl. Neu wrth aros am i'r plentyn ddihuno yn dilyn llawdriniaeth. Maent yn teimlo pryder mair dros yr Iesu yn y darlleniad. Dydy'r gwaith mae'n mhamau yn ei wneud drosom ddim yn cael ei fesur mewn oriau, nac yn rhywbeth y mae'n rhaid talu amdano, nac y gellir talu amdano. Ond mae o yn rhywbeth anrhyddadwy, yn reddfol, tu hwnt i eiriau. Fe ddarllenais i ynghynt o Efengyl Iowan, pennod 19. Yma cawn olygfa sydd yn arddangos natur ddwys, drud a greddfol cariad rhiant. Cariad sy'n ddisifol hyd yn oed ar adegau pan deimlir y profiadau mwyaf poenus a heriol. Dyma'r foment ble mae Mair yn gweld ei mab wedi'i hoelio ar y groes. Dyma'r foment ble mae Iesu yn cynabod a pharchu dyfnder a chariad i fam sydd yn sefyll wrth droed y groes. A hynny hyd yn oed yn canol i ddioddefaint mwyaf. Yn y foment honno, daw geiriau anfarwol o enau'r Iesu tuag at ei fam. Wraig, dyma dy fab di. Ac wrth y disgybl Iowan, mab, dyma dy fam di. Yn y geiriau syml hyn, mae Iesu'n sicrhau bod ei fam yn derbyn gofal a chynhaliaeth yn dilyn ei farwolaeth. Dyma gariad rhwng rhiant a phlentyn, nad yw'n pallu, cariad sydd yn ddiddiwedd, cariad sy'n barod i ddioddau poen a cholli popeth. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl Iowan, yr hwn yr oedd yn ei garu, mam Iesu, Mair i'w gartre. Roedd Iesu'n sylweddoli pwysigrwydd y rhodd famol o fagwraeth. Hyd yn oed yng nghanol ei boen a'i ing, fe siaradodd â Mair i fam. Ac fe siaradodd yn serchus ag Iowan i ddisgybl. Roedd fel petai'n cnabod cariad ei fam tuag ato, trwy gymryd ei gyfrifoldeb fel mab hynaf o ddifri. Mae'n ddigwyddiad sydd yn llawn arwyddocâd. Fe wyddwn ni erbyn hyn fod Mair yn weddw. Roedd gofal i fam ar ysgwydda'r mab hynaf, sef Iesu. Ac nid yw Iesu yn anghofio'r ddyled i'r fam, ond oedd wedi garu ac wedi gofalu amdano, ar hyd blynyddoedd ei blentyndod a thu hwnt. Mae'r ffaith fod Iesu yn ymddiried Mair i ofal y disgybl, yn awgrymu'n gryf mae hi oedd ar ei phen ei hun, yn weddw heb ŵr ac yn dibynnu ar ei mab hynaf am ddiogelwch a chynhaliaeth. Yn y gymdeithas Iddewig honno, roedd gofal mam weddw yn ddyletswydd sanctaidd ar y mab cyntafenedig. Roedd hyn hefyd yn fodd i Iesu gydymffurfio gyda un gorchymyn pwysig o'r 10, anrhyddedda dy rieni. Ac fe roedd yn ymwybodol o ddysgeidiaeth yr Hen Testament sy'n pwysleisio bod gofal y plentyn dros y rhiant yn enwedig pan fyddent yn fregus neu ar ei pen ei hunan, yn weithriad o addoliad ac o barch dwyfol. A dyna'n union a welwn ni yma Iesu, hyd nod ar drothwy marwolaeth.
roedd o'n parchu'r cyfrifoldeb hwnnw ac yn ei gyflawni. A mae'r foment hon yn pontio dros 2000 o flynyddoedd ac yn gorfodi ni ystyried ein profiadau teuluol ni ein hunan heddiw. Mae'n ein hatgoffa fod gwir gariad yn gweithredu nid am resymau emosiwn yn unig, ond yn benderfyniad i weithredu lles rhywun arall. Yn ein hoes ni, mae annibyniaeth neu hunaniaeth bersonol yn cael ei ddyrchafu'n aml i'w chlaw perthynas neu gyfrifoldeb. Mae'r olygfa hon yn ddadlennol ac yn arwyddocaol. Mae'n galw ni i ystyried ein rhwymedigaethau i'n gilydd, yn arbennig o fewn teulu a chymuned. Mae'n dangos fod perthynas gariadus wirioneddol yn parhau hyd yn oed mewn cyfnod o brofedigaeth ddofn, ac yn atgoffa ni bod gofal, ysbrydol a chorfforol, cysur a chynhaliaeth yn waith sanctaidd. Yn Iesu, gwelwn nid yn unig gwaredwr, ond mab. Mab sy'n caru fam, sy'n parchu'r berthynas â hi, ac sy'n trosglwyddo'r gofal hwnnw i'w ddisgybl. Her y geiriau yma i ni i gweld pobl eraill fel aelodau o'n teulu, y sawl nad yw'n perthyn o ran gwaed, ac i sylweddoli mae ein teulu ni ydy teulu Duw. Y teulu sy'n cynnwys pawb ydi o. Wrth gwrs mae hyn yn wahanol iawn i'r Gristnogaeth honedig mae J.D. Vance yn ei gredu. Ond disgrifiodd Iesu ei hun, ei berthynas efo ni, ei deulu, fel iar yn casglu ei chywion. Mae'n cyfarch Jerusalem gan ddweud mor aml y dymunais gasglyd y blant ynghyd, fel y mae iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd. Ac yn y geiriau hyn, yn mynegu natur cariad o gofal Duw dros ei deulu. Mae o'n gofyn i ni, mae o'n dymuno i ni fod yn agos at eraill ac yn dymuno i cyfleidio fel mam yn cyfleidio i phlant. Mae'r Iesu'n galw anon ni drwy eiriau i fyfyrio ar ein perthynas yn mamau, a trwy hynny ein perthynas â Duw, ac y phawb rydyn ni'n byw ac yn gweithio yn ei plith. Enw arall ar y sul yma yw Sul Mawrth. Mae'n ddiwrnod pan ydyn ni i fod i gael yn porthi, ein bwydo. Ond dydy hyn ddim yn ymwneud â bwyd materol bydol yn unig. Mae hefyd yn ymwneud â chael ein meithrin a'n cynnal yn ysbrydol mwyn i ni allu tyfu mewn ffydd. Wrth i ni felly diolch i Duw am ein mamau, rydyn ni'n hefyd yn ymwybodol o roddion y fam ddaear a rhan y fam eglwys neu gapal yn ein bywyd, y lle y cafodd ein ffydd ni ei feithi. Rydyn ni oll yma wedi'n cael ein magu yn y ffydd drwy athrawon yr ysgol Sul. Nifer helaeth yn famau sydd wedi dangos gofal tuag atom. Pob un ohonom nhw yn ymfalchio wrth weld i ni dyfu a llwyddo mewn bywyd, heb sôn am dyfu yn y ffydd. Arwydd o'n hyddfedrwydd yn y ffydd yw profi cariad perffaith, cariad Iesu. Yn y 4edd ganrif ar 10, fe feiddiodd Sant Julian o Norwich sôn am y cariad hwnnw ar Iesu, Crist, ein gwir fam. Dylid cydnabod y cyd-destun, y cyfnod y soniodd Julian amdano, y cyfnod erchyll y Pla Du, pan oedd o'n bwysig iddi egluro bod Duw wastad yn trafferthu gyda'i phobl yn ei dioddefaint. Trwy holl fywyd, yn ei eiriau a'i weithredoedd dangosodd Iesu i ni gariad perffaith Duw.
Y cariad sydd yn geiriau Paul yn hir y marhoes, yn gymwynasgar, sydd yn goddaf i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, ac yn dal ati i'r eithaf. Efallai y byddai Paul hyd yn oed yn cytuno gyda Julian fod cariad fel hyn yn disgrifio cariad mam. Dydy'r gwaith mae'n mama yn ei wneud drosom ddim yn cael ei fesur mewn oriau, nac yn rhywbeth mae'n rhaid talu amdano, nac y gellir talu amdano. Mae'n rhywbeth sy'n amhrisiadwy. Mae Sul y mama yn ei atgoffa gellir myfyriwr yn hir ar gariad mam, a gall y cariad hwnnw ddysgu llawer i ni am sut i fyw yn heilionus. Mae'r geiriau yma o sôn am yr weithred anhunanol o rannu'r hunan yn adlewyrchu rhywbeth pwysig i ni ar yr adeg hon o'r flwyddyn. Mae rhaid ni beidio anghofio fod Mair o'r dechrau wedi bod yn ymwybodol o'i rôl hi wrth fagu yr Iesu. Mae hi wedi sôn a dweud mewn geiriau mor anhunanol, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dair di. A mae'r geiriau yma yn ein harwain ni yn anorfod at y grawys a'r Pasg. Maent yn atgoffa ni o neges y Pasg, am sut y rhoddodd Iesu ei hun, ei gorff a'i waed dros eraill. Mae grym rhyfeddol ac iachol i'r math hwn o hyn anaberth. Mae'n adlewyrchu paradocs rhyfedd cariad Duw, fel y dywod gweddi San Francis, trwy roddi rydym yn derbyn. Ar ddechrau stori Mair, yn yr efengil mae'n amlwg i bod hi'n ymwybodol o'r arberth yr oedd yn rhaid i'w wneud, a trwy'r un stori rydyn ni'n gweld sut mae hi'n datblygu mewn cariad trwy ffydd a'i dyfalbarhad. Dydy cariad mam byth yn beth hawdd. Mae'n galw am ddoethineb ac amynedd mawr. Ni all mamau gael eu ffefrynnau ymysg eu plant ac mae'n rhaid i'w cael i'r cariad nhw gynnwys pob aelod o'r teulu, hyd yn oed y rhai anhydryn a rhai sy'n anodd i caru. Ym mhob teulu bron mae problemau efo perthnasau, anodd a phobl sydd ddim wedi siarad ers amser. Ers yr adeg y teuluoedd cyntaf mae teulu wedi bod yn lle i ddadlau ac anghytuno. Dyna hanes Cain ac Abel er enghraifft, trodd yr anghytuno yn gynfigen, a'r cynfigen yn ddigder, a'r dicder yn arwain at lofruddiaeth. Mae'n ymddangos i fod yn rhan o'r cyflwr dynol, i bod ni, yr oedolion, yn aml yn dewis bod yn blentynaidd yn yr ystyr weithaf. Gelwir ar Gristnogion a chymunedau Cristnogol i ymdrechu yn erbyn y duedd hon, ac i geisio dod yn llefydd lle mae cariad anhunanol yn cael ei amlygu. Efallai mai dyma pam galwodd Iesu o'r groes ar ei fam a Iowan ddod i berthynas newydd, fel berthynas mam a mab. Mae'n galw ni i hyn hefyd. Gelwir ni i gynnig gweinidogaeth lle rydym ni'n disgwyl rhoi yn fwy na derbyn. Mae rhaid i ni dderbyn a darganfod ffordd o roi croeso, lle gall pawb deimlo cysylltiad a'i gilydd. Mae hyn wedyn yn cynnig hefyd sicrwydd a chefnogaeth i roi eraill, mewn ffordd o dyfu mewn cariad. Mae'r cariad y soniais amdano yn gariad drud, gan ei fod yn golygu gollwng gafal ar bobl, a dydy gollwng un gafal ddim yn hawdd. Efallai bydd yn achosi poen i ni, ond dyna'r lle ceir cysylltiad rhwng bod yn fam a rhoi. Rhaid caru pobl ddigon i roi rhyddid iddyn nhw,
A'r rhyddid hwnnw yn caniatáu iddyn nhw fethu weithiau, ond parhau i'w caru drwy hynny. Deallodd Iesu hyn, ac felly roedd e'n byw i eraill trwy fywyd, ac yn gofyn i'w ffrindiau ddangos yr un cariad hefyd tuag at eu cymdogion. Felly dywedodd, wraig, dyma dy fab, dyma dy fam. A heddiw, beth mae Iesu yn dweud wrthym? Pwy yw ein meibion a phwy yw ein mamau? A sut doliwn ni ddangos cariad at y rhai sydd mewn angen heddiw? Gyfynnwn am I Dduw ein bedeithio gyda rhoddion cariad hael y nawr. Y cariad roedd Mair yn batrwm iddo. Y cariad a ddysgodd a cyfagodd Iesu. Y cariad yn ei dro a ddangos yn y ffordd fwyaf perffaith sut beth yw cariad Duw. Mwyn ei enw sanctaidd. Amen. Fe glwn ein haddoliad y bore yma drwy gydganu rhif yr emyn 729. Dyna ni, diolch yn fawr. Yeah. Dyna ni, mae'n bwysig cael sbectol weithiau. Dal fi'n agos at yr Iesu i hyn fod dan y groes, tra bwy'n bwy ym myd y pechu, canlyn dan ni, buraf oes. Os daw gofid a thywyllwch rhoim ar gyhoeddiad llwyr, wedi'r nos ar loes a trallod, bydd goleuni yn yr hwyr. Rhif yr emyn 726. Bendithiad yr arglwydd ni a chadwed ni
a llywyryched yr arglwydd ei wyneb arnom, a thrigarhaid wrthym. Dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnom, a rhodded i ni dangnefedd, a bendith Duw holl y lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn ei plith, ac a thrigo gyda ni yn wastad. Amen.